Yapsa tsü akhu de isa mi zirbo gede la nsa la la gilim yo viewer yo supporter gede la nsa la la gilim. Happy Metümnyo Festival. Isa Yimkhiung zirbo ala la gilim. Tha khiung shi jo de tisho. Kunuba moi laga supporter alak manu khan bi ase. Etu khan logote bi ami laga side aro ama khan jat aro ami laga family pra Yimkhiung, Happy Yimkhiung Metümnyo Festival de koi kena wish kuri ase. So, etia moi ama khan Yimkhiung Festival nam pra moi inika kuri ase koi kena ini short pra ini etu khan moi etia ki khabole ase, etu khan dikhabole ase. Etu pra apni khan skip nakuribi, last tak sai dibi. Aro once again, Happy Metümnyo de koi kena koi ase. Sai lobi apni khan. So, etu khan khabole ase, etia khabole. Sabi to. Ui, fresh king chilli duita. Aro yate chutney bi ase, etu losun laga ase de etu. Aro etu khan ei sabi to, hosa paribo na naparibo sabi to. Ei, cho. Sai dibi apni khan morom pra. Etia moi searching kuri lobo. Sai dibi de, last tak. Ami laga face tu iman na dikhabo, khali khai dikhabo de. Sabi de, hui. Baba pra tu nyak, nyak khai dibole ase. Sabi. Wah. First etu khai sao de. Amli na. Raja ko tu. First bite. Jatra. Aji tu na, apni khan ke any time pass dikhai ase de. Original, etu tu drill hi ase. Ena kuribo na ki koi jana kuri dikha na. Hoile bi original. Sabi na. 8 August te dikhabo moi. Kham ko. Tita ko. Etu bi bachise. Khai khotom kurise de. Thik ase. Apni khan ke khai kena dikhaise. Hodai support kuribi, comments dibi, like bi kuribi, share bi kuri dibi de koi kena. Apni khan sob ke last tak sai dia karne bishi khushi pai ase de koi kena. Ami laga video yate para hi khotom kuri ase. Next video te log kuribo. Bye de.